Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Dholajan mate Dholalangso along sai katiki rong pho arat aningkanvang aning kachethe alangteng kangten phin ajok sai kachotikiji aphan penang an akesung dolo. Bangso ajok rat atum adontin tangka chirung pen hem asarnung kedon pensi lang kapali asai kedengpon. Dholajan arong keparlo Tekela Ingti arong, Singnot Terang arong, Amreng Terang arong, Langmang Timung arong lapen Sermon Rongphar arong atum an chingrumpetsi rong arlo hidi longle kedo sai katiki arat atum an chingrumsi langteng kangten phuk adim hem asarnung kedip atinsi kedenpon. Dholalangso arat Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan karju kangtung ke lahenlo, irrigation asaikam avelo ma? Jongsi irrigation asaikam avelo pulote majok aphanta patin muvelo. Bonta irrigation asaikam dolang pulote chokomar atum aphan sodak pen ingsaipon nangji. Athe sai kacheklemkle angthek ke daksi klangdaklo. Kedamtang ningkan hini penlo lahai alangteng lang adong kahingno. Tangte irrigation asaikam pen akaprek kopi asaisi keklem damronglo? Nelitum dak Dholajan arat ke hidi sok katiki pensi kerengchot. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong akethe kiding CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Bokajan LA MLA Doctor Numal Momin, Nilip local MAC Pabitra Rongpi atum lapen BLCC amaiphu Vinson Ronghang, VDC amaiphu Proben Tokbi, nanglitum ning ingthir-et pen langteng kangten adim an aklong an nanglangra nangsemar pipondet tha pusi rong pho arat atum thurpak pen choningripon. Pini ladak Donglangso mate Dholajan along rong pho do, rong pho ras ame sai katiki pensi kachepareng atum kaide. Lasi labangso alur mate labangso alang aroi pen ajoksi kadokave sitame dak sai tikilo. Lasi non labangso alang alur mate alang adong kaheno ningkan kethom dolo. Laso ningkan kethom pen aphrang sitame nelitum department aphan sitame nelitum paklanglo lapen ke sorkar aphan sitame nelitum paklanglo, sitame nelitum aphan thangnat sitame alam voi nangpipedetlo. Laso pen ajoksi non nelitum sai katikiji aphan nelitum hidi haihui sitame kekoi dopiklo, nanglitum lapu tovarpi along damde theklongji, tovarpi along hidi an sitame labangso adong alang pensi hadak along sai tikiponlo. Sitame labangso alang adong kehingno pen ajoksi sai tiki longle longle kekoi atum dopiklo, sok kuru sok kave atum saidelo. Lasi department asor aphan lapen ke council asor aphan dak kachiningri thektik abang ke lahenlo, nanglitum prapjin pen labangso alang adong abang nangselam ponji aphansi chiningrilo. Athe pi apot ma pulote nelitum ke sai katiki arat saide, lapen sok kachitiki pensi kachepareng saide. Rong pho pen laso non ilitum rat ta theklong sarlo. Lasi laso alang adong mane MD pen nelitum rong pho pen akheti choibom. Laso apotsi non abang ke laso alang alur ta non lason asai iklangdetlo. Lasi pini nanglitum kapachethang mane media asai pen ta theklonglo. Lasi laso asai along nelitum sorkar pen nangrap thekji ma pusi nelitum rat rong pho pen ta chiningri pen arot rong pho pen angtan ana amonit pen ta laso alang alur pen si keklembom. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.